Dizze sealen binne faak leech en de taap stiet stil. Dat moat oars neffens it boargerinisjatyf. Fan ien jannewaris ôf soe der in leechdrompelich kultureel sintrum komme. De inisjatyfnimmers fan Skaaf Mut Blive sizze dat der dizze simmer dúdlike ôfspraken makke binne oer de finansjele húshâlding foar de kommende 3 jier. It ferbrûk fan stroom, gas, licht enzovoort, alle kosten, de belastingen dy't der op it pand sitte, dy betelje we alle jier wol. Dat moatte we ek ophoeste. De inisjatyfnimmers hienen derop rekkene dat se jierliks sa'n €40.000 foar it pand betelje moasten en mear net. Mar neffens de gemeente binne se wat fergetten mei te nimmen yn de berekkenings. Nou, dat zijn de rentelasten. Die zou je kunnen ombuigen in iets wat huur heet. Maar het punt is dat als je eigenaar bent van een gebouw, dan horen daar natuurlijk een aantal lasten bij. Dat weet iedere pandeigenaar. Je kunt niet een deel van de lasten weglaten. Als je dat thuis doet, dan ga je op een dag failliet en dan kan dat natuurlijk ook niet. Ja, maar dat hebben we niet afgesproken. Ook in de raad niet, is niet genoemd, nooit gezegd. Nou, er is geen sprake van dat de gemeenteraad heeft gezegd dat het zonder sluitende begroting kan. Als wij de huur moeten betalen zoals de gemeente dat wil, gaat niet door. Trekken we de stekker eruit, want dat kunnen we financieel niet waarmaken ten opzichte van de laagdrempeligheid die Skaaf beoogt. En dus komt der no in ein oan de lange histoarje fan Skaaf. Of toch net? Ik ging er gewoon vanuit dat men een plan aan het maken was om te kijken van hoe kunnen wij zalen Schaaf zo invullen dat het ook budgetair neutraal kan. En men gooit nu, ja, eigenlijk al helemaal voor aan het proces de handdoek in de ring. Want het gaat nog niet over geld, het gaat over de invulling van zalen Schaaf.